Ӑрусене пӗрлештерекен уяв. Ҫак ятпа Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра ҫемье фестивалӗ иртрӗ. Республикӑри тутарсем ӑна кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут йӗркеленӗ. Унта 50 ҫултан кая мар пӗрле пурӑнакан мӑшӑрсене тата нумай ачаллӑ ҫемьесене пӗтӗм ял-йыш умӗнче чысласси йӑлара. Комсомольски районӗнчи Чӗчкен ялӗнчен уява килнӗ Галиевсем нумай пулмасть бриллиант туй кӗрлеттернӗ. Равиль ҫиччӗмӗш класра, Мириям улттӑмӗшӗнче вӗреннӗ чух пӗр-пӗрне килӗштернӗ те текех уйрӑлман. Пӗр ҫемьене чӑмӑртаннӑранпа 60 ҫул та иртсе кайнӑ. Эпир 59-мӗш ҫулта иккӗмӗш январьта пӗрлешрӗмӗр. Паянхи кунччен сывлӑхпа лайӑх килӗштерсе пурӑнатпӑр. И ҫав вӑхӑтра эпир пиллӗк ача ҫуратса ӳстертӗмӗр. Пурте йӗркеллӗ, хӑйсен ҫемйипе пурӑнаҫҫӗ. Пока эпӗ ӑна ютта памарӑм, вӑл мана ютта памарӗ. И халь пока ӳкӗнместпӗр, лайӑх пурӑнатпӑр. Ҫемье фестивалӗнче 20 кил-йыша чысларӗҫ. Шӑнкӑртамсӑр пуҫне вӗсем тутарсем йышлӑ тӗпленнӗ чылай ҫӗртен килсе ҫитнӗ. Ҫур ӗмӗртен кая мар пӗрле пурӑнакан мӑшӑрсемпе пӗрлех унта нумай пулмасть ҫемье ҫавӑрнисем тата нумай ачаллисем те пуҫтарӑннӑ. 90 ҫултан иртнӗ Сагдетбану Азмукова мӑшӑрӗпе ултӑ ача ҫитӗнтернӗ. Пӗр ялти Яфизовсем те вӗсенчен юласшӑн мар. Мӑшӑрӑн пилӗк ача. Шӑпах ҫакнашкал ҫемьесенчен тӗслӗх илмелле тесе шутлаҫҫӗ уява йӗркелекенсем. Тӗп тӗллевӗ паянхи кун тӗрлӗ ӑрӑва ҫыхӑнтарса туслӑха пӗр-пӗрин хушшинче килӗштерӗве ҫирӗплетесси, юратӑва ӗнтӗ юратса пӗрле савӑнса пурӑнмалли тӗрлӗ ӑрӑва кӑтартасси. Калӑпӑр, пӗчӗкки те, вӑтам ҫулхи те е аслӑ ӑрури ҫынсем те. Аслӑ ӑрурисем вара ҫамрӑксене вӗрентсе пымалла. Мӗнле тӗрӗс тӗкел пурӑнмаллине тата ытти-ытти те. Патӑрьел районӗнче ҫур ӗмӗртен кая мар пӗрле пурӑнакан пӗтӗмпе 120-е яхӑн мӑшӑр. ЗАГС ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, кунта ҫамрӑксем хушшинче уйрӑласси те 20% чакнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Анжелика Артемьева, Михаил Солин.